Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Futuro Kòrsou for di sinku di febrüari 2013. I awe, un bia mas, un programa kayente, un programa prepará speshalmente pa boso. Un programa informativo, un programa ku nos ta bai papia over di lokual a sosodé ayera den Parlamento di Kòrsou. Presupuesto di aña 2011, siere di aña 2011, ku a wòrdu aprobá. Presupuesto di 2012, supletorionan, promé i tambe di dos supletorio ku a wòrdu prepará i aprobá ayera durante reunion públiko, i e gobièrnu aktual ku a presentá nan presupuesto supletorio e promé di aña 2013. Promé ku nos pasa na e tema, nos puntonan di kontakto i kumindando tur e kompatriotanan awe área di Banda Bou kaminda nos pioneronan di e tim di reforma a bin ta pasa kas pa kas. I henter e siman aki nos ta den Banda Bou huntu ku Gilmar Pek Pisas tambe kordinando ku e pioneronan di e tim Movementu Reforma hasiendo, kolektando mas i mas firma na ayanan den áreanan di Banda Bou. Reforma. Nos puntonan di kontakto, sinku 18 24 58, ta selular pa mensahe di teksto, sinku 18 24 58. Nos BBPin di MFK, 265 FB 17B. Mi ta ripití, nos BBPin di MFK, 265 FB 17B. Nos adrès elektróniko ta info@mfk.am. Nos adrès elektróniko info@mfk.am. Nos kanal di MFK, bo ta subi riba ustream.tv/channel/schottegerrit. Nos kanal di Ustream, ustream.tv/channel/schottegerrit. Bo por subi tambe riba nos kuentanan di Facebook, ku ta facebook.com/schottegerrit, facebook.com/schottegerrit. Bo ta haña e logo di Live TV, bo ta klik riba dje i bo ta wak e programa aki live for di studionan di Prohibí pa Lubidá. Tambe nos kuenta di Facebook di Movementu Futuro Kòrsou, bo ta bai na facebook.com/movementufuturokòrsou pegá na otro. Mi ta ripití, facebook.com/movementufuturokòrsou pegá na otro. Nos kuenta di Instagram ta Appelstaart Gerrit Schotte. Mi ta ripití, Instagram Appelstaart Gerrit Schotte. I si bo ta sigui nos via di nos kuenta di Twitter, kaminda nos ta tweet alrededor di tres pa kuater sinku tweet pa dia ku informashonnan relevante, komunikadonan, potretnan, videonan, dokumentonan. Bo ta haña nan simplemente via di bo kuenta di Twitter. Si bo ta follow nos, nos ta tweet i bo ta haña esaki, bo ta keda al tanto riba e último akontesimentunan rondó di polítika atrabes di Movementu Futuro Kòrsou. E kuenta ta Appelstaart Gerrit Schotte. Twitter account, Appelstaart Gerrit Schotte. I manera tur kustumber kaba, nos kuenta di YouTube, nos kanal di YouTube, ku bo ta bai na youtube.com, bo ta yega search Gerrit Schotte i bo ta haña e programa aki kompletamente digital pa esnan ku no a skuch'el awe live atrabes di Radio Mas, frekuensha 99.7 FM. Bo por sigui nos atrabes di e kanal di YouTube di MFK kaminda bo por wak e programa aki ku den oranan di merdia mayan lo ta kompletamente digital di upload pa abo por sigui esaki, ripitiele òf skuchele pa promé bia. I awe, shownan, un programa, mi ta kere un ora ta kòrtiku ku tur lokual nos ke trese dilanti, ta p'esei nos a drenta den materia mesora, pero ayera un kaos total den Parlamento di Kòrsou. Un gobièrnu, e gobièrnu aktual, ashes. ku su ministernan ku a drenta den Parlamento pa tratamentu di Supletoire 2011, e di tres, Supletoire unu i dos di aña 2012 i tambe e di promé supletorio di aña 2013. Kiko ta un supletorio? Durante aña, un periodo di un aña di gobernashon, bo por bo ta unu, bo ta aprobá presupuesto normal den aña 2013 desèmber, por ehèmpel bo ta aprobá begroting di 2014, anto durante 2014 bo tin tres oportunidat konforme nos leinan di kontabilidat ku bo por trese tres proyekto supletorio di presupuesto kaminda bo ta ahustá, bo ta kambia maneho, bo ta trese kambionan den sifra. I esei ta lokual a sosodé ayera. Gobièrnu bin presentá nan promé kambio den presupuesto supletorio di aña 2013, pero de paso mester a kaba rònt af supletorio di 2011 i tambe di 2012, kaminda sifrasnan final, entradanan, gastunan i entradanan a rònt af i e presupuesto supletorio ta kla pa wòrdu atendé. I esei ta lokual a sosodé ayera tambe. I nos ta kuminsá mesora ku un seri di highlights di e reunion aki ku nos a prepará awe spesialmente pa bo, pero tur kos ta drei rondó di un tema, Diálogo Nashonal na òktober 2012. No lubidá, 29 di sèptèmber 2012 ta tumba un gobièrnu pa buta un gabinete interino. I den e gabinete interino i tabata tin un par di personahe ku a bin kumpli ku supuesto e naña opdracht pa trese sierto trankilidat atrabes di akshonnan ku nan a bin tuma. Anto un di nan tabata ta pasobra e sistema, e situashon finansiero tabata grave, pero hopi grave durante Gabinete Schotten su maneho, nan mester a bini ku un diálogo nashonal. Anto, ata aki, Diálogo Nashonal, un dokumento ku a wòrdu presentá ku diferente sifrasnan pintando den World Trade Center, na sektor privá, sektor sosial, vakbonden, presentando na sindikatonan un esfera di un situashon grave. Situashon finansiero di pais ta den intensive care. Nos tin hopi, pero hopi bludumentu den nos finansa públiko. Esaki ta e palabranan ku nan a usa i finalmente nan a drenta den Parlamento na febrüari i tambe na mart i aprel pa pasa medidanan kontra kontra pueblo di Kòrsou a base di lokual a wòrdu presentá den Diálogo Nashonal. Sinembargo, ayera tabata tin dos supletorio ku ta rònt af sifrasnan final pa aña 2011 i tambe 2012 i nos ta bai over na e promé tape kaminda bo ta bai tende tratamentu di di tres supletorio di aña 2011 ku a wòrdu aprobá ayera shete di òktober 2013 den Parlamento di Kòrsou. Ban p'e tape. Bon dia i bon siman, señor presidente. Eindcijfersnan ta di gewone dienst 129.529 florin negativo, riba kapitaaldienst 457.629 florin positivo. E eindcijfer di e begroting ori ta totalisa 328.100 florin. Danki minister, ora mi ta pidi pa nos pasa. Akinan bo ta skucha kon minister aktual di Finansas ta indiká na Parlamento i nos ta bai over na votashon. Despues di e sifrasnan ku ta wòrdu anunsiá dor di minister, ta e úniko momento den tempu ku e minister tin ku duna klaridat djis dor di lesa e sifrasnan korekto korespondiente na e aña di e supletorio ku ta wòrdu tratá. I e ta bisa, Derde supletuar 2011, Gewone dienst ta sera ku min 129.529 129.529 florin, kapitaaldienst positivo 457.629 florin, eindcijfer di begroting 328.100 florin. Ku otro palabra, presupuesto di aña 2011 ta sera ku un surplus di 328.100 florin. Momento. Diálogo Nashonal. Medida i mas medida kontra pueblo. Pintando situashonnan grave, situashonnan kaótiko den maneho di finansas públiko. Ban p'e di dos tei. Supletorio dos di aña 2012. E último sifrasnan di aña 2012 ku a wòrdu aprobá ayera shete di òktober 2013 den Parlamento. Ban p'e tei. Ordening tot wijziging van de Landsverordening voor de 18 januari 2012 tot vaststelling van de begroting van Curaçao voor het dienstjaar 2012, tweede suppletoire begroting 2012, zittingsjaar 2012-2013, nummer 23. Nos ta kuminsá e parti deliberashon. E tempu total pa kada miembro di Parlamento ku lo por hiba palabra ta 10 minüt den e promé tanda i 5 minüt den e di dos tanda. Nos ta trata tur kapítulo i e presupuesto huntu. Tur kapítulo ta Mirando ku pa e suppletoire aki no tin inschrijving, mi ta pidi Minister di Finansa pa menshoná e sifranan total. Danki, señor presidente. E eindcijfer riba e gewone dienst ta 108 mion 66 mil 808 florin. Riba kapitaaldienst ta 5 mion 120 mil 908 florin negativo. Loke ta duna un eindcijfer total pa e tweede suppletoire aki di 102 mion 945 mil 900 florin. Danki, señor presidente. Kiko nos a skucha? Shonan, skucha bon. Aña 2012, tweede suppletoire, ta sera gewone dienst 108 mion, kapitaaldienst min 5.1 mion florin, eindcijfers, sifrasnan final di presupuesto 2012, saldo positivo di 102 mion 945 mion ku 900 florin. Aña 2012 ta sera ku surplus di 102 mion florin. Anto, medida i mas medida kontra pueblo di Kòrsou. Anto esaki ta lokual ayera, mei mei di tur e kaos, ku minister di Finansa i tambe presidente di Parlamento, señor Franco a krea, ku nan bomboshi, nos ta bai POB, e bomboshi riba eerste suppletoire di 2012, nos ta konstatá ku aña 2011 i tambe 2012 a sera ku saldonan positivo. Anto, segun mi, ex-minister di Finansa, señor George Jamaloodin, ta skuchando prohibí pa lubidá na e momentonan aki. Anto, mi ta puntra mi mes, kiko e ta pensa na momento ku e ta tende ku presupuestonan ku a wòrdu pintá den World Trade Center, den Diálogo Nashonal, ku a manda un batayon di sinku hòmber pa bin salba pais, subi trapi di gobernador 29 di sèptèmber 2012, 4:30 di atardi, un djasabra, pasobra pais ta bezig ta bludu, bou di maneho di gabinete Schotte i tambe ex-minister di Finansa, señor George Jamaloodin. Anto, ayera, ku asombro, bo tin ku wak, e mesun mucha mandá, señor Jardem, tin ku atmití ku sifrasnan di 2012 a sera ku surplus di 102 mion florin. Pero, sin embargo, nan a krea un situashon, un doom scenario, pa sindikatonan, sektor privá, komunidat den su totalidat, sindikatonan, pa pinta e motibu pa kiko medidanan. Subimentu di OB di 6,9%. Un seguro médiko básiko kaminda bai kobra mas prima pa bo haña ménos kuido médiko. Anto awe ta resultá ku ora a kaba di haña tur entrada di 2012 aden, a resultá ku gabinete Schotte no a gasta. mas di lokual pais no tabata tin na entrada. Sinembargo, aña 2012 ta sera ku un surplus di 102 mion florin, konforme supletorio number 2 ku a wòrdu aprobá ayera 7 di òktober. Anto, nos tin purba kontaktá eks minister di Finansa señor George Jamaloodin wak ku nos ta yere na liña un ratu. Pasobra nos ke tende su komentario. Ha? Nos ta stand by. Wak ta trahando den ora di anochi. Bonochi. George Jamaloodin. Si. Bonochi, kon ta? Bon. Bo sa ta ken? Gerrit Schotte. Ah, ok. Señor George Jamaloodin, awenochi papiando e dia despues caminda nos a trata presupuesto supletorio number 3 di 2011, supletorio number 1 di aña 2012 y tambe number 2 di aña 2012. Anto e resultadonan di e e reunion publico djayera ta cu bo mes por atende el ora di cu bo ex secretaris general den bo ministerio di finanzas, esun cu tabata duna bo conseho, esun cu tabata duna bo advies, esun cu tabata duna bo tur tipo di documentonan cardinal a base di cifrasnan di pais, ayera presupuesto di aña 2011 y tambe 2012 ta cera cu un cifra positivo. Kico bo pensamentonan ta na momento cu ayera bo por a scucha y si bo a volg e reunion di Parlamento for di ayera bo sa cu aña 2012 a cera cu un surplus di 102 miyon florin y aña 2011 a cera cu un surplus di 328 mil florin? Bon, mi kier danki bo ta pone den base ora aki, pasobra mi verwacht di yamada aki. Pero den ieder geval, laat mi pone asina aki, mi ta kere ku kon mi ta sinti mi, mi ta kere mi ta sinti mi na un parti bon, pero un parti malu, òf desepshoná. Dikon? Pa motibu ku bo tin ku komprondé i ta un kos ku nos ta biniendo i ami sigur ta biniendo ta bisando pa e último un aña kaba, ku bo ta komprondé prinsipalmente ta dikon mester a krea dun senario. Dun senario simplemente krea un un página, un smoke screen, un algu pretu pa motivá dikon mester tuma medida kontra nos ko-siudadanonan, nos paisanonan, e yu Kòrsou meskos ku ami ku abo nos tur, pa motibu ku ta imposibel ku si nan bini ku e sifranan real na kuminsamentu di 2013 òf na final di 2012, anto bo por bisa ku mester tuma medidanan tras di medidanan kontra di e pueblo. I bo ta wet'e awor aki nos ta den nuebe luna den 2013 i bo ta ripará ku e kiko e medidanan a hasi ku nos ko-siudadanonan. I Gerrit a mi splika bo un otro kos. Siman pasá mi a gana den Punda, pero no solamente mi ta trafiká diariamente den Sania, bo por komprondé i si bo papia ku kualke komersiante ku ta traha tur dia duru pa kria su famia, pa tene trahadó na trabou, etcetera, bo ta ripará ku e ta bisa bo ku e no sa kon pa hasi. Es mas, si bo habri korant ayera awe, ayera bo ta tin un notariskantoor ku ta ba 23, a pidi retiro pa 23 trahadó. Bo tin banko ku a pidi 40 retiro pa 40 trahadó. Bo tin un otro banko mas ku a pidi pa 12 trahadó. Ke bende i ta asina aki. Bo tin, bo tin, bo tin tambe, George, un hotel ku a pidi tambe pa kasi 40 trahadó wòrdu retirá. Korektamente, se mi a lubidá tambe ku ta 40. Ke bende Pero, George, den dos dianan aki so, Den noticianan bo tin shen pico trahador cu nan a pidi permit na e instancia concerni cu ta Arbeidszaken pa retira e trahadornan aki. Anto si bo puntra mi con mi ta sinti mi, no, mi ta sinti mi bon. Pasobra mi ta sinti mi bon pasobra nos y sigur Gabinete Schotte cu ami ta pertenece na dje den 2012, dia prome di januari 2012, contrali nos a purba. George. Kende tur e kosnan, nos a hasi 30, 30, punto ku nos ta tin ku nos ta duna insentivo en bes di hisa belasting i bo a ripará tambe i mi ta kere ku esaki no tin duda algun ku na final di 2012 e minister ku tin problema ku su entidat di finansa a bisa ku el a generá mas tantu impuesto ku tabata presupuestá. Kende nos a baha Gabinete Schotte a duna insentivo krea espasio pa negoshantenan pero tambe pa tur trabou ku ta traha gana nan pan di kada dia i al kontrali el a rekompensá nos ku nos a haña mas sèn di impuesto pasobra no lubidá nos ta den kampaña di bo faktura pidié tum'é tambe. Juist. Pero George, wak, na final di dia ta resultá ku presupuesto 2011 ni tampoko presupuesto 2012 no a wòrdu gastá durante gobièrnu di Schotte kaminda abo tabata forma parti di dje komo i ku e responsabilidat di minister di Finansas ku bo a gasta mas di lokual bo tabata tin. I esei esei ta Ta e. eksakto, na 2011 gabinete Schotte a gasta 90 miyon ménos ku a wòrdu generá, 90 miyon ménos. Na 2012, dia 31 òf 30 di sèptèmber, tabata tin den e presupuesto 67 miyon di surplus, di kual ta konsistí 51.3 di gewone dienst. Gewone dienst, ta bon pa splika ku ta e loke di gastunan diario ku un gobièrnu ta hasi, ku men di kumpra papel etsetera, whatever ku otro ku ta hasi, esei ta gewone. Gastunan di operashon i kapitaaldienst ta infrastruktura, lokual bo ta invertí den bo infrastruktura. Korekto. Anto. No infrastruktura di kaya, pero sino bo edifisionan, remodelashon, Anto 24 meubel. miyon den bo infrastruktura. Te bes di konsekuentemente ta bin 67 miyon na 30 di sèptèmber surplus riba begroting ku gabinete Schotte a bai laga pa e gabinete golpista ku nos ta kòrda bo, so ta prohibí pa lubidá. Kaminda ku gabinete Betian a bini ku supuestamente un para ku sostené dor di e e e djesun personanan ku a tira un gòlpi di estado, te meti ku nos a bai laga 67 miyon pa nan surplus. Korekto, pero George, awor aki e sifrasnan final a wòrdu aprobá ayera. Nos no tin no di papia mas di lokual ba bai laga atras. E resultado ta Eindcijfersbegroting 2011, 328 mil florin, Eindcijfersbegroting di 2012, 102 miyon florin surplus. Ke men, esaki ta lokual nos kier a tende bo pensamentu riba dje. George Jamaludin, nos ta korto na tempu, sigui e programa pasobra bo ta bai skucha un bia mas e situashon kaotiko ku ayera presidente di parlamento huntu ku bo eks sekretario general di finansa señor Jardem a krea ayera anochi na momento ku nan ta lesa sifrasnan robes. Laga tabata abo nan lo regala bo awe un Telram nobo pa bo sa kon ta papia di sifrasnan manera mester ta. Loke mi ke prome ku nos bai, mi ke ta siña ku forsa. Alo? Si, George. Ah. Nos amigu Umpy Welvaart ta pidi ku kòrta nos den PT ku un boletin extra ordinario na Radio Mas, pero pa nos rònt af, m'a bisa bo hoy eindcijfersbegroting 328 mil florin di aña 2011 i sifranan final di presupuesto di 2012 a sera ku 102 miyon. Bo a indiká aworata ei ku gobièrnu bin i e eks sekretaris general señor Jardin Durante bo tempu komo minister, manera el a drenta fòrti komo minister, el a krea un smoke screen, un doom scenario, pasa medidanan funesto, pasa medidanan desastroso kontra un pueblo kaminda a kita atrabes di primanan haltu i finalmente ménos kuido médiko i krea un putslema sosial den nos komunidat. I awe bo boeta ku sifrasnan, en todo kaso manera mi a indiká bo orati, bo no a gasta mas di lokual a drenta den kaha di gobièrnu. Korekto, Gerard, i mi ta Partido. bisa bo bèrdat i ta bon pa bo radio skucha nan sa ku na 2011 bo gasta 90 mion ménos sera 2011 ku loke ku nos a haña. Ta bini imaginá bo si nos a haña mil florin, nos a gasta 910 florin. Ke bini ku lo a generá nos a gasta ménos. I na 2012 pasobra na 2012 nos a bai laga e gobièrnu, e gobièrnu, Presidente. George, danki pa bo kontribushon. Bonochi. Adio, sí. I George Jamaloodin tambe a duna su parti i e tin rason. Pasobra ayera nos tin e parti tambe kaminda minister di Finansas ta papia pa esun di ekonomia, indikando ku e kalkulo ku nan a hasi di e kontrakshon di men 2,2% den aña 2013, e kalkulo ta ménos erg. El a bira men 1,7. Ay Dios! Shonnan, komprendé un kos, tin kontrakshon ekonómiko. Den un aña kaminda bo ta indiká den tratamentu di presupuesto na yanüari 2013, bo ta gaña un komunidat ku bo ta bai invertí 270 mion florin, invershonnan fresku nobo, no presupuesto di pais. Presupuesto di pais tin 1700 mion florin. Ta bai invertí 270 èkstra. Un ta mi palabranan. Steven Martina, ex minister di economia, pasobra in the meantime nos tin un minister nobo. Nos ta tin prome ke esey cu Steven Martina ta tin otro minister di economia, despues nos haya Steven Martina y nos a haya awor aki Palm. Den menos cu nuebe luna tres minister di economia. Gaat goed. Shonnan, t'esaki t'e pais instabil cu nos tin cu un gobernacion cu cada tres cuater luna Ministernan ta cambia, ante esun ta gaña bo ke ta bay inverti 270 miyon florin, ante otro ta zwijg den parlamento. En ta papia. Cu bo cordele riba e 270 miyon florin tambe cu su ex colega di partido, pais, a canta januari 2013 den tratamento di presupuesto, e ta bisa bo no ta mi. Te. Shonnan, gobierno no ta cos serio. No gaña pueblo ku bo ta bai mitigá ku un flankerend beleid ku bo no a traha, pero bo ta haña bo obligá den un reunion kayente na yanüari pa indiká ku bo ta bai mitigá dor di invertí 270 mion florin, anto ta resultá ku ayera bo sa tendé no? Ha? Jo, Jo, Jo tendé? Ha? Bo tendé ayera? Ta un mion florin a tinka den Sentro po Arte. Shonnan, 270 mion florin kita un mion no ta 269 mion florin. Unda e 269 mion florin ku a gaña pueblo na yanüari 2013 ku ta bai invertí den e presupuesto, den e presupuesto dje aña aki? Nan a bisa nos bai wak na página 70, Kapitaaldienst, bo ta weta 270 mion florin ku ta bai wòrdu invertí. Shonnan, nos ta na òktober di 2013. Ayera den parlamento nos a haña tende ku ta un mion florin nan a buta pa Sentro por Arte, anto ora wak un par di proyekto chikitu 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 mas, nan a yega 12 mion florin di invershon èkstra den aña 2013. Kon bo por gaña un pueblo? Krea un doom scenario ku finansas públiko ta kompletamente saká for di rail di orden di lokual finansas públiko di un pais ku ta wòrdu manehá na drechi, djis pa bo kue poder tene, pa bo tumba gabinete Schotte, pa bo dreta hasi lokual abo ta haña ta bon, sin ku hende vota pa bo. Anto ta resultá awe ku presupuesto 2011 ta sera ku surplus di 328 mil florin. Anto presupuesto di 2012 ta sera ayera 7 di òktober 2013. Nos a por atendé elaborá e tape kaminda Jardem ta bisa ku eindcijfer di 2012 ta 102 mion florin, 945 ku 900 florin. Shonnan, 102 mion florin positivo. Anto unda e 270 mion florin a keda? Nos ta mene 12 di e 270. Unda e 258 mion florin a keda? Ku ta wòrdu invertí den aña 2013 pa mitigá e medidanan ku boso a tuma. Anto George a bisa un rato, yama Ludwig a bisa un rato ei, kuenti 100 hende a pidi pa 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 kompanianan a pidi alrededor di 100 i piku hende pa wòrdu kitá for e trabou. Pero unda esei? Nos no tin no di lese den korant. Steven Martina komo minister di ekonomia a bis'ele den parlamento na yanüari, 1500 pa 2000 kupo di trabou ta bai wòrdu pèrdí na momento ku nos tuma e medidanan ku nos ta bai tuma. P'esei mi ta bai invertí 270 mion florin fresku den proyektonan adishonal den aña 2013. Mentira i mas mentira. Esei a sosodé na yanüari 2013. Un gobièrnu di traishon, sin un programa di kooperashon, formá ku ladronnan di asiento ku awe no ta kumpli ku e agenda di pueblo. No, nan no ta kumpli ku e agenda di pueblo. Pero nos ta sigui. Nos tin mas dokumentashon dje yera. Shownan p'esnan ku no a vòlg e reunion maratóniko di nuebe ora i meinta te ku kare di dies or di anochi, awe e highlights ta mas importante. Pa abo sa ora nan ta gaña bo, pa abo por haña informashon di un forma balansá, kaminda nan mes ta papia i awe ora ya rekening nan ta wòrdu será, nan no por sigui gaña. Sifras ta papia pa nan mes. Ban skucha ora nan ta kometé fayo garafal ayera den tratamentu di presupuesto number eerste supletuar di begroting 2012. Awor nos ta pasa mesora pa e punto kuater di nos agenda ku ta Landsverordening tot wijziging van de Landsverordening van de achttiende januari 2012 tot vaststelling van de begroting van Curaçao voor de dienstjaar 2012, eerste repertoire, begroting 2012, zittingsjaar 2011-2012, nummer 15. Nos ta kuminsá e parti di deliberashon. E tempu total pa kada miembro di Parlamento ku lo por riba palabra ta dies minüt den e promé tanda i sinku minüt den e di dos tanda. Nos ta trata e kapítulo di e presupuesto huntu. Tur kapítulo a konsistí di e partinan di gewone dienst i di kapitaaldienst. Mirando ku no tin inschrijving pa e suppletoire aki, Mi ta pasa rei un bes pa Minister di Financiën p'e menciona e cifranan final di e suppletoire. Danki, señor presidente. Riba gewone dienst ta 21 miyon 443 mil 741 florin. Riba kapitaaldienst 95 miyon 952 mil 148 florin, loke ta duna un total p'e presupuesto supletorio di 117 miyon 395 mil 889 florin. Danki Minister Jardim. Waarin nos ta bai pa aproba e suppletoire artíkulo uno. Aprobá. Artíkulo dos. Aprobá e intitule. Aprobá e konsiderans. Aprobá e proyekto di lei den su totalidat. Aprobá. E proyekto di lei aprobá den su totalidat. Anto, sí, pa malu nos a laga akinanan bo tende ku e Martin ta wòrdu batí proyekto di lei punto pa punto. Dikon? Pasobra ayera, lokual Minister di Finansas ta lesando den un reunion públiko, wak, ta e úniko momento, pueblo, kompatriotanan, ta e momento ku e Minister di Finansas tin ku tin su sifrasnan p'e lesa nan na drechi, anto pa nan bai over na aprobashon. Señor Jardem ta lesa un kos kompletamente robes. Anto ba tende Martin nan bati. Anto wak kiko ta pasa durante reunion na momento ku presidente di parlamento ke indiká na nos ku nos tin ku bai vota di nobo pasobra ta tin un fayo. Anto nan a parti un documento caminda cifrasnan nobo, nan ta parti e documento aki, esun cu por weta, esnan cu ta wakiendo atrabes di e canal di MFK, e documento cu mi tin den mi man aki ta locual presidente di parlamento ta laga parti pasobra señor Jardem a lesa coy kens. Si, el a lesa cos robes. Bati cera aproba ley cu presupuestonan cu cifrasnan robes. Anto. Ban sigui skucha. Jardem ta atmití ku el a kometé un fout. Skucha. Esaki ta despues di basta un par di ora. Meinta, ora bo sa tende e Martin zona, tabata ta meinta. E tape ku bo ta tende awor aki, ku ta kuminsá awor aki, ku señor Franco ta papiando i ta bai duna palabra na gobièrnu, Ta kuator di atardi. Skucha. Mi ta reunudá e reunion i mi ke pidi gobièrnu òf duna gobièrnu oportunidat pa e kontestanan di e preguntanan ku a wòrdu hasí den e promé tanda. Na palabra Minister Jardim. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi kere kuminsá na indiká ku pa loke ta toka. Promé ku kontestá e preguntanan, ku ta tin un fayo den e e eindcijfersnan di e eerste suppletoire begroting 2012, kaminda a bin konstatá ku e eindcijfersnan tabata eksklusief e nota di kambio, anto kaminda mi ta kere ku eseinan lo mester wòrdu koregí ainda. Señor Presidente, m'a kometé un fayo. Mester koregí e fayo. Señor Presidente, Señor Franco ta bin indica ora Señor Jardem a caba di papia con e ta bay coregi e fai. Anto e ta indica cu nos tin cu bay vota di nobo. Scucha Franco ta splica Parlamento ki vupa nan a comete den Parlamento ayera meinta y apenas cuatro di atardi nan a bin ripara cu nan a aproba un ley cu cifrasan robes. Pa e parti di e agenda punto number kuater caminda cu e cifranan no wordo menciona corectamente pasobra no tene cuenta cu e nota di cambio. Door cu nos a vota riba e agenda punto number kuater nos lo tin cu vota di nobo riba dje. Mi ke pidi un miembro di Grefi pa tuma e sifranan nobo, ya ku nan por wòrdu repartí. Anto rei nos ta buta esaki na votashon despues ku a tuma tur e preguntanan di di dos rònda, ku ta promé ku eventualmente lo mester a skòrs pa prepará e preguntanan ei. Brua henter Parlamento. Aprobá lei a base di sifrasnan robes. Gobièrnu ta atmití ku nan a kometé un fayo i mester wòrdu koregí. Señor Presidente di Parlamento, señor Mike Franco, ta admiti cu un fayo wordo comete di parti Gobierno, anto cu e solucion ta cu tur e miembronan di Parlamento presente tin cu bay over na un proceso di votacion di nobo, pasobra nos tin cu coregi e fayo cu a wordo comete den Parlamento. Sin embargo, e coki ta trece un confusion grandi den Parlamento. Kon bo por aprobá un lei robes? Bo ta papia sifrasnan públikamente robes, anto nos ta simplemente vota di nobo. No. E stuk a wòrdu afgehamerd kaba. E stuk ta krea i lokual a wòrdu bisá di parti gobièrnu i presidente di parlamento ta krea un konfushon total den parlamento. Papelnan ta wòrdu repartí ku sifrasnan nobo. Ora nos bai skucha tape di kiko a wòrdu papiá meinta, ta sifrasnan kompletamente otro di lokual señor Jardin ta bai papia den e proseso ku nos ta pretendé di bai vota di nobo. Anto, sinku miembro di parlamento di oposishon den parlamento ta papia, anto diripiente mas lat di atardi, Señor Franco ta bolbe cambia di idea cu awor aki e ta duna otro mensahe cu e no ta bay mas over na un votacion nobo, pero e no ta conta Parlamento te na momento cu miembronan di oposicion a caba di papia fulminando nan malcontento ante vupa y e confusion cu Gobierno y Presidente di Parlamento ta treciendo dilanti den Parlamento. Anto diripiente, tende ki señor Franco tin di bisa awor. Scuch'é. Mi mes a break un rato y nos a tin señor Cordoba ke take over y den e momento ey ta tin mas ku dos tres miembro ta reaccionando riba e asunto over di votacion nobo. Ami a papia over di votacion nobo y mi no tabata corecto pasobra si Locual a pasa awe y ora mi a pidi Minister Jardim pa menciona e numbernan de laster di e begroting, el a lesa algo cu den nos stukkennan cu nos tur tin no tabata para asin'ey. Lesando un kolom robes cu ta un cos cu nos tur por haci. P'esei no tin ku vota di nobo riba e supletuar, pasobra tur kos ku tabata pará riba papel tabata korekto. E úniko kos ku ta hasi ta pidi Minister Jardim pa e nótulonan e buta e sifranan korekto manera nan ta pará riba e dokumento. Ke men henter e fus di tur e miembronan ku a pasa dilanti awor ei over di fayonan. garafal, gañamentu di diferente kos no ta klòp. I si nos tabata wak den nos dokumentonan, nos lo ripará ku e tabata un fout dor di les'ele for di un kolòm robes. Dus asina aki mi kier a bota esaki un banda, ora ku nos ta kla ke ronda aki, nos ta pidi e minister pa bota e sifranan korekto di tal forma ku e por drenta den e nótulonan riba. Henter e fus, pueblo, compatriotanan, Franco t'esun cu a crea henter e fus ayera den Parlamento. Boso a scucha esi, no? Mi no tabata ta corecto. Ken a splica bo, ken a bisa bo bin bisa nos den Parlamento pa bay vota di nobo? Ken ta conseha bo? Ken ta duna bo indikashon ta kiko ta lokual bo tin ku hasi pa koregí? Kuator di atardi Franco ta bin konta Parlamento ku nos tin ku bai over na votamentu. Seis or di atardi e ta bòlta e disko, awe ta bin bisa ta Cordoba a take over, ke men e ta tira falta riba Cordoba, ami a take un break, Anto kosnan a bai robes. Miembro di parlamento, ku tur rason nos ta kritiká, klaro ku nos ta kritiká, pasobra bosan ta bezig ta kometé vupa atras di vupa den tratamentu di sifrasnan. Kaminda pueblo ta haña medida kontra di nan, anto abo no por manehá ni sifras. Anto ta nos ta bezig ta krea henter e fus. Shornan, skucha bon. Awe awoi bo por a tende e prome bia ku Franco Ñe ta atmití ku e no tabata ta korekto. Anto asina sigui henter anochi. Tres bia señor presidente Mike Franco mester a atmití ku e ta kometiendo vupanan den parlamento na momento ku parlamentarionan ta bezig ta ehersiendo nan trabou na nòmber di pueblo. No na nòmber di Mike Franco. No pa voorzitter. Na nòmber di pueblo. Anto sigui skucha. Awor aki bo ta skucha ora el a kaba di papia, despues ku nos a papia den nos tweede ronde, ora gobièrnu kaba di, ora miembronan di parlamento a kaba ku nan tweede ronde, nos a pidi un vraagpunt. Skucha. Orador pa e di dos tanda, mi Señor Schotte. Señor Presidente, vraagpunt. Kiko e vraagpunt ta? Señor Presidente, mi a bai skucha e tape bek di nobo i tambe lokual Señor Presidente a proponé promé ku tanda di kontesta kuminsá pa gobièrnu den primera tanda. Señor Presidente a bisa nos ku nos tin bai vota di nobo pasobra a lesa sifrasnan inkorekto. Aworati ora mi a kaba di papia den segunda tanda, señor presidente koregí ku no, nos no tin nodi bai vota mas, pero pa nótulo, for the record, mester di nombra e sifrasnan korekto. Señor presidente, mi ke remarká ku mi a bai skucha e tape bèk di nobo, anto nos a hamer af sifrasnan totalmente otro di lokual Señor Voorzitter a laga repartí kuator di atardi promé ku tanda di kontesta kuminsá ku tabata e motibu pakiko presidente a bisa nos tur den parlamento ku mester bai vota di nobo. Señor Presidente, e pregunta ta no, kon nos por a hamer af sifrasnan robes? Mi tin nan. Minister a menshoná sifrasnan robes. Nos ta den un reunion públiko kaminda públiko no tin nos dokumentonan i nan ta skucha sifrasnan robes. Anto señor presidente ta splika nos despues ku bas lege vas ku nos tin bai vota di nobo pakiko diripiente tussen de sprekers in ora ami ta kaba di papia ku no warda nan mi rephrase bek di nobo no ta bai tin votashon. Pa nótulo mi mester di minister ripití e sifrasnan korekto. Señor Presidente, e konfushon ta wòrdu kreá dor di Staten. Tin un dokumento repartí, e dokumento finalmente ta indiká sifrasnan korekto, anto frakshon di MFK un bia mas, no, señor Presidente, ta bolbe reiterá, nos a hamer af awe sifrasnan robes. Bo no ta korigiel simplemente dor di ripití sifrasnan korekto. Nos a aprobá un begroting ku sifrasnan ku a wòrdu bisá na públiko robes. Anto, señor presidente, bo ta koregí Parlamento a papia, eerste spreker, tweede spreker, tur ta menshoná ku aki, vijfde spreker, mi persona, bo ta bin bisa mi na mic ku no, nos no ta vota di nobo pasobra eigenlijk lokual a sosodé no ta dje erg. Señor presidente, bai skucha e tape bek di nobo, e ta na diesocho minuut ku shete sekonde, lokual nos a aprobá awe meinta no ta lokual realmente ta tweede supletuar di aña 2012. Danki meneer Schotte y mi ta aclara mea culpa inderdaad cu mi a bisa cu tin cu vota e cos aki di nobo. Mea culpa cu nos a wordo bisa cu nos tin cu bay vota di nobo. Mea culpa. Señor Franco ta admiti despues cu e cu gobierno ta brua reunion heen en weer pa parlamentarionan ku tin ku ehersé nan trabou na nòmber di komunidat, e ta atmití pa di dos bia, mea kulpa. Mea kulpa ku m'a bisa parlamento ku mester bai over na un votashon di nobo. Bo tin e parti, e último parti, Jeff? Laga nos skucha. Skucha. Shownan, henter un fus kreá ayera den parlamento pa motibu ku un presidente en bes di e ta bezig ta dirigí reunion di parlamento, e ta bezig ta kunsumí hansha na momento ku parlamentarionan ta eksigié pa e ta rechtvaardig, pa e ta korekto, pa e ta derecho den su manera di ehersé su trabou komo presidente. A yega asina leu asta ku mester a indik'el ku e ta mesun kos ku nos tur, solamente ku nos a skohe primus inter pares, anto den e kaso aki e ta e primus inter pares, pero e ta mesun kos ku nos. That's it. Simplemente e ta ehersé un trabou i tin ku ehersé un trabou obhetivo komo voorzitter. Pero den su afan di defendé su gobièrnu, e ta brua, te brua kos, te brua parlamento su manera di funshoná. I di dos bia, ayer anochi e mester a atmití mea culpa. Ta mi fout ku m'a bisa bosan ku tin ku bai vota di nobo. Anto e vraagpunt ei a bini paso e ta papia ki ora ke ke, meimei di kalke spreker, manera e aña ta bon, nos tin ku warda e proseso kana i tussen de sprekers in pidi sea un vraagpunt of un punto di orde i maña mi obligá pa puntr'el e ta kiko e ta pretendé di hasi ayera den e parlamento. Bo ta parti un documento nobo. Bo ta indica cu ta tin un fout. Gobierno ta admiti cu nan a comete un fayo. Anto abo ta bisa cu nos ta bay vota di nobo. Ta critica locual ta pasando den tweede ronde den mi sprekerstijd. Pa abo bin despues cu m'a papia prome cu coalicion cuminsa papia cu no, ba cambia di idea, un ta vota di nobo. Anto nos ta robes. Nos a haci henter un fus riba un cos cu no ta klop. No, señor Franco, abo ta robes. Bo ta completamente robes. Anto ayera tres bia bo mester a admiti cu bo ta bezig ta dirigi reunion manera ami nunca lo dirigi mi cas. Ban pa e siguiente tape. Dor ku esaki a pasa mi pa promé bes, ami a sinta pensa ku en bèrdat lo mester vota di nobo. Despues di haña e advis hurídiko, advis hurídiko a bisa mi ku ora ba hamer af e lei, ta lokual tin riba papel, lokual a bai ser, lokual a bai Raad van Advies i lokual nos tur tin riba papel nos dilanti a wòrdu afgehamerd. Anto pa e asuntu di e notulen tin ku kambia esaki pa e no drenta malu den e notulen. Dor ke kos aki a pasa mi pa promé bia? Nos no ta interesá kiko a pasa bo pa promé bia. Bo tin ku hasi bo trabou. Ba bai tilda ku Cordoba a take over, abo take un break, kos a brua, Despues baña bo ta atmití ku bo no tabata korekto. Despues baña bo ta atmití un bia mas, despues di vraagpunt di mi persona, mea culpa. T'ami, anto awor bo ke duna splikashon de paso ku dor ke kos aki a pasa bo pa promé a. Señores, pueblo di Kòrsou ku ta skuchando, i si señor Franco ta skuchando tambe, un konseho, pidi konseho promé, despues papia. No papia promé ku nan duna bo konseho, pasobra bo ta brua nos trabou, i nos no ta interesá pa bo brua nos trabou. Paso pueblo ta paga nos pa nos cumpli cu nos trabou. Y nos lo aprecia cu bo ta laga nos haci nos trabou na drechi sin bo trece confusion den seno di nos trabou. Paso Parlamento no ta di presidente di Parlamento. Parlamento ta di parlamentarionan den un unidad, di un totalidad representando pueblo di Kòrsou. E ta kas di pueblo, no kas di Mike Franco. Anto ayera nos ta wòrdu insultá den nos kara ku mensahenan ku ta wòrdu indiká ku korekshonnan pa koregí fayonan ku gobièrnu kometé ayera den tratamentu di sifrasnan di presupuesto. Ta bisa nos ku nos tin ku bai vota, despues ta bisa nos nos no tin ku bai vota, anto despues ke tilda nos ku nos a krea henter un fus riba un kos ku tabo a krea. Vupa tras di vupa. Te ku awor aki, dos bia kaba, Mike Franco tabata tin ku atmití ayera ku el a kometé un fout. Anto awor aki nos ta bai p'e skrapmentu di nótulonan. Skucha. E dos próksimo tapenan ku nos tin prepará spesialmente pa bo e nochi. Anto tin mas kos ku nos Bo tin tin persoonlijk feit? notulen i mi ta bisa awor aki mi ke pa Griffie saka for di notulen e zin ku señor Scott a usa kinanan pa minister di bisa wak bo kaya ta algu ku no ta wòrdu permití Den e sala aki, pues e parti ei tambe mi ke sakele for di notulen. Mi ke sakele for di notulen. Bo sa skucha bon? Mi ke sakele for di notulen. Shonnan, m'a papia mi tweede ronde, anto despues di un ora presidente ke bin bisa mi ku el a disidí, tende bon? Ripitié. Anto tin mas kos ku nos tin ku kambia den notulo i mi ta bis'é awor aki mi ke pa Griffie saka for di notulo e zin ku señor Scott a usa kinanan pa minister di bisa wak bo kaya ta algu ku no ta wòrdu permití den e sala aki pues e parti ei tambe mi ke sak'ele for di notulo. Un mama a yama mi awe meinta, anto el a indica mi cu cada bia cu su yu sali bai caya, e ta bisa su yu, Mi yu, wak bo caya, mi ta warda bo anochi, mi ta keda lanta te ora bo yega cas. Ora bo yega cas mi tende porta ta cera na slot di parti paden, mi ta bai sosega. E señor a spliká mi ku tur wikènt, ha Chris? Ora su yu sali bai kaya, e ta bisa su yu, Por fabor, wak su kaya. Let op. Tene kidou. Pas op. Anto ayera shonnan, Minister di Finansa, señor Jardem, a tende di mi manera nan ta bisa den kaya, Wak bo kaya. Pas op. Basta ku gogelmentu di sifras i lo mi no stòp di menshoná e palabra, pasobra mi n tabata ke men nada negativo. Esei mi ta lag'ele pa esnan ku tin gana di interpretá ku tin nan mente sushi. Nos ta usa e palabra aki tur dia. Anto su kaya ta finansas. E tin ku wak su kaya di finansas. E tin ku kumpli i trata tanten ku e ta sintá riba e stul ei ku finansas di un forma transparente i stòp di kometé vupa kreando konfushonnan den parlamento, pintando dum senarionan den nos pais, anto ta resultá awor ku presupuesto 2011 a sera ku surplus, presupuesto di 2012 a sera ku surplus di 102 miyon florin. Anto ta esaki ta e realidat, anto ta esaki ta lokual nos a indiká na miembronan di parlamento ayer, pasobra despues nan a disidí ku nan ke kita, nan ke schrap for di e palabranan ku por wòrdu usá den parlamento e palabra wak bukaya. Anto despues ku nan a kit'el, segun nan. Nan mes a menshon'ele diesinku bia. Anto, m'a bèl un amigu awe, un musikante. M'a indik'ele ku den e próksimo lunanan si sali un kantika wak bo kaya, e ta bai ta e kantika mas pegá na Kòrsou pa e próksimo seis, shete luna. Wak bo kaya. Chris, wak bo kaya, no? Jeff, bo tambe. Kon nan ta kanando bon awe nochi? Anto shownan den nos reglement van orde. I mi ta laga aki rato ora e programa kaba mi ta laga Sumanta post e reglement van orde. Anto mi ke pa pueblo bo bai lesa artíkulo 77 di reglamento di ordo di parlamento. Kaminda tin pará ku meneer Franco komo presidente di parlamento tin ku sigui regla. E tin ku lesa su dokumentonan anto sigui regla. Un ta ora e ke e ta schrap kos den nutur. E tin un prosedura di kara. Lesa insiso unu, no sorry, lesa artíkulo 77 insiso dos i lesa artíkulo 77 insiso tres di nos Reglement van Orde di Parlamento kaminda ta indiká presis e reglanan ku presidente di parlamento tin ku kana den e proseso. Anto Un ta ora e ke e ta kita un kos. Magina bo, e ta disidí un beki ke ta kita tur lokual oposishon a papia. Anto rei no tin demokrasia den nos pais, tin diktadura. Oposishon ta papia, anto punto di òrdu, señor presidente, mi ke pa retirá tur e palabranan ku tur e miembronan di oposishon a papia awe. Nos ta vota, nan ta vota, anto Presidente ta bisa notulista, Por fabor schrap tur locual Chas Hulper a papia, Nancy Koeiman a papia, señora Leeflang a papia, señora Zita a papia, Americo Todey a papia, Jacinta Constancia a papia, Pek Pisas a papia, Monique y Schot a papia. No por! No por! E cos cu a sosode ayera den Parlamento ta nietig, nulo. Nulo. Y si, mester wak bosnan kai. Paso bo sa kere ta free for all tin den e pais aki y pueblo no ta tolera esaki. Nan ta bezig ta wak cu wowo di falki. Y that's it. Paso, let op, tene kidou. Paso nos tin bosan door en door. Anto, compatriotanan, pueblo di Corsou aki ratu, lesa articulo 77, inciso dos, inciso tres, anto mi ta kere nos tin E ultimo tape awenochi caminda mi ta bisa señor presidente despues cu e ta insulta mi y tilda mi cu m'a menasa cu m'a papia palabranan incorecto m'a mustrele cu e ta bon equiboca e ta robes y ami si un ta tolera cu e ta purba silencia mi den cas di pueblo. Tende e ultimo tape. Persoonlijk feit. Meneer Schotting zijn dede. Señor Presidente, persoonlijk feit. Kiko e persoonlijk feit ta? Señor Presidente, na momento ku mi a kaba di papia den mi segunda tanda, Señor Presidente laga tur sprekers kaba, despues mi ta tin un vraagpunt, anto Señor Presidente tin un proseso di kana ku lokual Señor Presidente a hasi ku notulen. Artíkulo 77 di nos Reglamento di Orde ku ta skibí ta indiká duidelijk wanneer een lid of een genodigde beledigde uitdrukking gebruikt, de orde verstoort, zijn of haar plicht tot geheimhouding schendt, of zij het slechts tot het betuigen van instemming aanspoort tot onwettige handelingen, wordt hij of zij door de voorzitter vermaand. In de gevallen van belediging, onder ordeverstoring en aansporen tot onwettige handelingen wordt hij of zij in de gelegenheid gesteld de woorden die tot de waarschuwing aanleiding hebben gegeven terug te nemen. Maakt hij of zij van die gelegenheid gebruik, dan worden die woorden in de notulen van de vergadering niet opgenomen. Anto den artíkulo 77 lid 3 ta sigui, Wanneer een spreker geen gehoor geeft aan de vermaning van de voorzitter of van de gelegenheid in het vorig lid bedoeld geen gebruik maakt, dan wel voortgaat van het onderwerp af te wijken, beledigende uitdrukkingen te gebruiken, de orde te verstoren, zijn of haar plicht tot geheimhouding te schenden, of zij het slechts door het betuigen van instemming aan te sporen tot onwettige handelingen, kan de voorzitter hem of haar het woord ontnemen en gelasten dat de betreffende passages niet in de notulen van de vergadering worden opgenomen. Señor Presidente, despues di mei ora, ora tur hende a kaba di papia, anto ami a kaba mi segunda tanda, mi disertashon, Señor Presidente no por bin den Parlamento bin bisa mi achteraf ku ami a hasi uso di un palabra inkorekto. For the record, t'esaki ta lokual ta pará. den nos reglanan, Reglement van Orde, anto esaki ta e proceso cu mi ta verwacht, Señor Presidente, no unilateralmente despues di mei ora, cu tijdens de vergadering, na ora mi ta papiando, hala mi atencion. Anto si Señor Presidente ta considera cu e palabra wak bo caya ta robes, ami ta wak e como un palabra masha simpel, pas op, no goochel cu cifra, y ta den e cuadro ey m'a menciona tambe, den caya ta wordo menciona wak bo caya, na Corsou. Ami ta wak e como un palabra simplemente pas op, y e persoonlijk feit, Señor Presidente, ta cu bo ta bin papia despues di mei ora, mi no tin palabra, anto locual tin para den nos papelnan, nos reglamento di orde ta simplemente Ku señor presidente tin ku waarschuw mi, ami ta trek en mi palabranan, anto bo por hasi e handeling di kita un pasashi for di no, no mei ora despues, señor presidente, di un manera dictatorial. Anto esei ta e persoonlijk feit ku awe ami ke klara pasobra den mi reglamento di orde e reglanan ku ami tin lesa ta para riba papel, ta esaki ta lokual tin skibi. Danki, señor presidente. I asina Danki, meneer shonnan Schotte. e lokual ku a sosode, persoonlijk feit, si, klaru, pasobra Ami si niun hende ta buta mi keda ketu hasiendo mi trabou. I artíkulo 77, insiso dos i tres, shownan, subi riba facebook dot com slash schottegerrit, e tei kaba, boso mes lesa pa bosa mes, Señor Mike Franco Peña saka ku bo ta kombertí e parlamento aktual den un diktadura di bo, manera den pasado ya kaba a yega di sosodé ku eks parlamentarionan, eks presidente di parlamento ku a pretendé tambe ku nan ta kue i sekuestrá parlamento den un kuadro kaminda e ta esun ku ta dirigí henter e proseso. No, sorry. Presidente di parlamento, bo ta un mesun kos ku nos, bo ta simplemente skohé komo primus inter pares, bo ta fungi komo voorzitter, bo tin un trabou di hasi obhetivamente i tin reglanan den Parlamento. Artíkulo 77, insiso dos i tres ta bisa bo duidelijk ku na momento ku mi ta papiando, bo ta duna mi indikashon ku tin un palabra ku ya ta fe òrdu, anto bo ta waarschuw mi, mi por trek e in, si mi no ke trek e in, bo por bai over na un proseso asta ku bo ta disidí ku bo ta skrape. Pero no despues di un ora, ora koalishon a fluit bo, Bisa bo, Ey, dikon bo pompa ku skòter over di e palabra wak bo kaya? Bai bèk p'e! Anto bo ta yama bo ta bini, paso ta mucha mandá bo ta, anto bo tin ku bin atendé ku skòter. Mi sa, mi ta kustumbrá kaba, tur kos robes den e pais aki ta skòter, asta Tomas ku na novèmber aña pasá 2010, dos aña pasá, in the meantime tres aña pasá, 2010, a asotá kasi sigur un bèk i nos a tende tambe ku e awaseru ku tabata tin torenshal Di Tomas ta pa motibu di Schot. Ma papia ku Dios, Dios a rabia ku mi, el a manda un awaseru pa Kòrsou. Shonnan, mi lomba subi a luma, pero silensiá mi den mi parlamento kaminda mi tin ku ehersé mi trabou na nòmber di komunidat di Kòrsou, sòri, ami sí no ta wòrdu silensiá. I mi ta sigui papia i tanten mi tin rosea Pa hala, mi ta sigui hasi mi trabou manera m'a bin ta siele e ultimo seis añanan aki den politica pa abo pueblo di Kòrsou tin ora por ta sin e recursonan pasobra un gobierno di traicion cu 11 na ciento ta sigui stonewall medidanan den bo direccion cu por ta Nos no por para, pero mi sa ku boso no ta siegu, mi sa ku boso no ta bobo, mi sa ku bosan no ta neglishando tur lokual ta sosodiendo den nos komunidat awe, mi sa ku bosan ta konsiente ku tin un gobièrnu inkapas ku no tin gara di e rumbo ku e pais aki tin ku bai i nan no sa tampoko kon solushoná nos problemanan. I ta p'esei, shonnan, awe un programa trobe prepará speshalmente pa boso pa un dado momento prohibí pa lubidá. Locual a acontece, locual den un dialogo nacional a bin pinta pretu, a crea un pantaya scur den nos finanzas publico pa nan por a crea tera fertil pa pasa medida sin cu nos a sali bay caya y activa contra e gobierno actual. Pero mi ta recorda si tur e grandinan, tur e pensionadonan, Tur e suidadanonan ku a marcha bini direkshon di Parlamento dia a pasa e Lei di Seguro Médiko Básiko, ku e lucha nunka ta en vano. Nos por pèrdè un bataya, pero nos no ta bai pèrdè e guera. I den e kaso aki, awe un bia mas ta sali na kla, pasobra e mentira e por move hopi dia, pero tardi òf trempan. E bèrdat ta alkansá e mentiranan. Anto te begroting 2011, surplus 328 mil florin, begroting 2012 ta sera aña supletorio di dos ku un surplus di 102 mion florin, 945 ku 900 florin. Shonnan, hopi sèn, nan no por a skonde e lokual ku nan tabata gañando komunidat ku a malgastá durante gabinete Schotte, lokual no tabata tin den kaha di gobièrnu komo entrada. Shonnan, nos a bai laga sèn atras. Saldo positivo. I tur lokual otro ta wòrdu papiá, shonnan, simplemente un mentira pa tilda, pa ataká, manera di polítika tradishonal ku pa último 30, 40 aña nos a bin ta biba i pa un dado momento difamá esnan abo ta vota p'e. Ora nan a goberná, a goberná na drechi, pero pa motibu di traishon di dos miembro di parlamento, kuarta asiento, pa tumba un gobièrnu, pasobra defuntu, tabata insultá práktikamente rònt Kòrsou, despues a forma gobièrnu bèk, ku mesun defuntu pa forma un gobièrnu di traishon ku un asiento hòrtá atrobe di Partido PAR. Anto asina e show ta sigui bai. Te ora, abo hinka bo man aden i bo bisa, ta basta. Ta basta ku manipulá ku asientonan ku ami, a traves di mi voto, abo komo pueblo, ta generá na momento ku tin un elekshon. Shonnan, reforma. Mester kambia e sistema aktual. E no ta funshoná. Mester bini kambionan kaminda leinan interno awe ku ta regla, regla e spelregels di polítika, abo ta kambia nan pa abo su voto tin un balor real. Pa abo su voto tin un refleho di gobernashon ku ta bai goberná. No por ta asina ku hendenan ku bo no a vota p'e, ta sintá riba stulnan gobernando bo pais. Abo a vota pa Ben Whiteman? B'a vota pa Etienne van der Horst? Abo a vota pa Nelson Navarro? B'a vota pa señor, um, señora Jean-Marie Francisco, ku de paso nos a komprondé awe, nan a entregá un aangifte kontra dje pa diefstal, roof, aya na tayer, Fundashon Tayer Santa Marta? No, pueblo. Kompatriotanan, bo no a vota pa hendenan aki. E sistema aktual ta permití ku hendenan aki ta sintá riba stul, tumando desishonnan ku ta afektá abo. Promé minister, 850 voto. E tin sosten moral di pueblo p'e ta sintá einan. Pero, sin embargo, e ta sintá einan. T'esaki, b'a vota p'e? E kontesta segun mi, ta no. No t'esaki b'a vota p'e. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pasobra un mihó Kòrsou ta posibel. Nos ta logr'é ku bo firma. P'esei, join e movementu di reforma. Bo tambe bin firma e resolushon di 25 di sèptèmber 2013 pa nos kaba di kolektá. I subi riba reformakorsou.com. Kaminda bo por vota digitalmente tambe, for di siman pasá. reformakorsou.com. Firma. Shonnan, un felis anochi. Danki pa permití nos drenta den boso kas, kuna di trabou òf tambe den bo outo, bayendo, sirkulando den nos komunidat awe, bayendo kualke destino i nos ta yama danki tambe na tur esnan ku awe for di mainta ta preparando tur kos pa nos por tin e programa aki ku tur lokual ta highlights di ayera nochi e reunion di parlamento over di presupuesto di pais. Felis anochi. Danki.